Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surkí. Arkanot koum hótom lattát solat roiyé dé héçe Ruáingga wafes zai nofaribóu hoiyé UN e. Bangladec zai Ruáinggar hálot tahakik gorí riport niyolaiyé APHR e. Ruáinggar wafesir hamot cúba dahá zar hoiyé Bangladecór ministare. Ruáingga ókkolóre jenosaid gorédde héçe Bormár militherire trenin dibar toiyari Ostreliyar. UN or jenosaidor hás nomainda sófor gorér Bangladecór Ruáingga kemot. Sri Lankar musolman ókkolór uore hámolar baade zoruri hálot ordar goijjé fura decót. E hóbor gín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Bormár hókumote torikar sáte Arkanottú Ruáingga koum fúrai félar karwai zari raikké dé híyanolla Ruáingga ókkol hefazotir sáte wafes Bormát zai nofaribóu buli UN or uorottokkar zimmadar Andrew Gilmour e hoiyé. UN or uorottokkar zimmadar Gilmour 4 dinor sófor loi Bangladecót foóñsi gelda hailla Koksbazar elakat sáhara loiyé dé Ruáingga ókkolór kemot zai hálot saásita gorí baade Bormár hókumote Arkanot manúic maijjé dé híin, maiyafuaindóre burai goijjé dé híin, maincóre toziya diyé dé híin adde hána fani faito nodi uáca tiraica maredde híin beggúlunor bisar ówa foribóu buli Andrew Gilmour e hoiyé. Ar aijja foijjonto Ruáingga ókkol Bangladecót farát roiyé dé hítarar hotá mutafeke Arkanot ehóno zulúm zari asé dé híyan dahá zar buli hoiyé. Ruáingga ókkolóre wafes Arkanot loizaibólla Bormá toiyar asé buli hoi Bangladec loi egrimen goilleyó ehón soledde hálotot Ruáingga ókkol wafes Arkanot zonnán namumkin buliyó UN or zimmadare hoiyé. Bormár hókumote mari dóri niyolai diyé dé Ruáingga ókkolór dukkór hálotóre tahakik goríbolla ASEAN Parliamentarian for Human Rights hoóde APHR or nomaindar dhái uggúa gelde Januarit Bangladecór Ruáinggar kem ókkolót zai hálot tahakik goijjé dé híbat ki lot faiyé híinor mul hotá loi gelda hailla riport uggúa niyolaiyé. APHR or nomaindar dhái Bangladec geil dé híbat Indonesia, Malaysia, Singapore adde Thailand or parliament member ókkol accíl. APHR or nomainda ókkol kemot sófor goijjíl dé híbat Bormár militeri zulúm hái aiccé dé Ruáingga ókkol loi sual juab gorí Ruáingga ókkolóttu ki lagedde híin buzí faijjé buli riportot hoiyé. Inkar gorí nofaré dé héndilla zulúm ókkol goijjé dé militeri adde siyasotdar hítarar hélaf hámaka bisar ówa foribóu buli APHR or ciyarmen Malaysiar MP Charles Santiagoye hoiyé. APHR or nomainda dhaáiye tuwai dola goijjé dé sóbut híin muúntu hamot gólai faribóu dé adde ASEAN decé mamala yiánot ekkán hás ham gorí faittóu dé híyan nogorér buli hoiyé. APHR or riport ibát ASEAN e ki gorí faribóu híinor babote ASEAN dec ókkolóttu mozbut juab saádde buli APHR or ciyarmen Santiagoye hoiyé. Bormár hókumote wada motafeke ham nogorédde híyanolla Ruáingar wafesir hamot cúba dahá zar buli Bangladecór Finance Minister AMA Muhite hoiyé. British Donor Agency DFID r nomaindar dái gelde háilla Bangladecór minister loi miting goijjé de ottót Ruáingar mamolar uore hás diyan di mocwara goijjé de híbat wafesir hotár uore mocwara goijjé buli hoiyé. British Donor Agency DFID r nomaindar dái híba Koksbazar elakar Ruáingar kemot zaibo buliyó minister Muhite hoiyé. Nomaindar dái híbattu Bormat zaito mone hoór, lekin Bormar hókumote hítarare viza no de de híyanor hotá yó soillé buli hoiyé. 1 miliyonottín aró bicí Ruáinga ókkolore saásita goríbolla Bangladecóttu mockil óibo hoi 25 Ogostor mamolar age Bangladecót sáhara loiyé de Ruáinga híinore Nuahálir Baccán Cor hoó de dhiya híbat loi zaibólla ham solar buli minister Muhite hoiyé. Ar Bangladecór maincóttu Ruáinga ókkolore izzot ar hefazotir sáte wafes Arkanot de feçáibolla mone hoileyó Bormar hókumote hítarare wafes loi zaibó hoódde híyan biccác no lager buli hoi Ruáinga ókkol Arkanot zai átiyar dóribo de sirif rasta híyan dahá zar buli ministere hoiyé de híyan ASEAN Age newspaperot leikké. Bormar hókumotor military adde oinno fous ókkole homabadi Ruáinga koumor uore genocide gorédde híyanolla fura duniyaye Bormar hókumotore hosúri dedde thaimot 2018t Australiar hókumote Bormar military ókkolore training dibar plan gorér buli Australiar Defence Departmentor torfóttu hoiyé de híyan The Guardian hóbori habosot leikké. Ze trainingot 3 lak foijjonto US dollar ó hóssa goríbo buli hoiyé. Bormar hókumote Arkanottu Ruáinga koum hótom gorí feladde híyanot fura duniyair insáni hókkor dhái adde dhoóñr dec ókkole Bormar hókumotore hosúri dedde thaimot Australiar hókumote Bormar militaryre training dibar fáisala loiyé de híyan Bormar hókumotore aró zulum goríbolla mouka gorí diya fán óibo buli hókkor dháiyor torfóttu hoiyé. Bormar hókumote koum hótom gora bonno gorón foijjonto Australiar hókumotottu Bormar military ókkolore training no don sá buliyó hoiyé. Bormar hókumote Arkanot Ruáinga ókkolor uore ektorfiya kúni hamla gorí Bangladecót sáhara luwa baiyé de Ruáinga ókkolor hálot saibolla dec bideci mahér ókkol Bangladecór Ruáinga kemot sófor gorí Ruáinga ókkolore Bormar hókumote zulum goijjé de híin genocide buli hoói baade UN or genocideor boro Adams aijja 7 tarikór din Bangladecót sófor gorér buli Bangladecór torfóttu hoiyé. Nobel bokcíc faiyé de hásti ókkol Bangladecór Ruáinga kemot hálot ókkol saásita gorí baade tará dabi gorónor zoriya UN or genocideor mahérore Bangladecót de feçádde buli hoiyé. UN or mahér Bangladecót sóforor thaimot Koksbazar Ruáinga kem ókkolot zai hálotore nize baze tahakit goríbar asé buliyó hoiyé. Sri Lankar bec abadi Buddhist ókkole homabadi Musolman ókkolor uore hámla gorí mosjid, modorosa, gór adde duan ókkol fura di félai mamala dinottú din dhoóñr gorí féladde híyanolla gelde háilla Sri Lankar hókumote fura decót zoruri hálot elan goijjé. Musolman ókkole Buddhist ókkolore Musolman dormot faráibolla bolazuri gorér hoi elzam di koumi Buddhist ókkole hoijja tuadde buli Musolmanor torfóttu hoiyé. Koumi Buddhist tuar ókkole Musolmanor uore hámla gorí bout mosjid adde gór ókkol fura di félaiyé buliyó hoiyé. Sri Lankar koumi Buddhist tuar híine yar age Sri Lankat sáhara loiyé de Ruáinga ókkolor uore yó hámla ókkol goijjíl de asé. Ar vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.